Tá duine de na daoine is sine as Éirinn, Bridget Daly, atá 106, tagtha abhaile as Meiriceá lena breithlá a cheiliúradh le gaolta agus cairde léi i bPort Omna ar an Eachréidh. Turas a raibh sí ag súil leis le fada. Siúl na gcos fós aici, agus a meabhair agus a inchinn chomh géar is a bhí riamh, ní raibh tada ag teacht idir Bridie Daly agus a turas deireanach abhaile ó Bhoston Meiriceá go Port Omna. Cé a chreidfeadh go bhfuil sí 106? I Feabhra i 1911 a rugadh Bridie i mBaile Locha Riach. Deichniúr gasúr a bhí sa gclann agus bhí Bridie ar an dara duine is sine. Ag aois 18, chuaigh sí ar imirce ar long an White Star ó Chorcaigh go Meiriceá. Chuir sí fúithi i mBoston ag obair mar fheighlí linbh sular phós sí Tom Daly nuair a bhí sí 30. Ach bhí saol crua ag Bridie. Bhásaigh Tom nuair a bhí sí 49 agus fágadh í le seisear gasúr a thógáil léi féin. Tóigeann sí an saol mar a fhaigheann sí é. Duine atá an-réchúiseach ach duine meabhrach ag an am céanna agus níl fhios againn céard tá á coinneáil ag imeacht dháiríre agus is maith léi corrghloine fuisce anois is arís, ní théann sí thar fóir leis ach is maith léi cúpla ceann. Tá sé dochreidte go bhfuil bean 106 bliana d'aois inár measc agus you know thóg sí an long, the Star Line, go dtí America, chuaigh sí ar imirce sna fichidí agus de ghnáth bímid ag léamh faoi dhaoine mar seo ach amárach le cúnamh Dé beidh sí ag teacht chuig ár scoil. Tá Bridie agus a hiníon Mary Ann le seachtain eile a chaitheamh in Éirinn sula bhfilleann siad ar Mheiriceá. Tá cónaí ar Bhridie léi féin i gcónaí ach deir Mary Ann go gcaithfear socruithe eile a chur in áit go luath. Níl Bridie réitithe leis an saol seo fós, a deir sí, ach maireann sí ó lá go lá ag tógáil rudaí go réidh. Trust in God, I pray every day for good health and I thank the Lord that I'm able to walk. Go mairfidh sí aois Cholm de Bhailís. Irene Ní Nualláin Nuacht TG4 i bPort Omna.